Momento livre de stress. Era ismenha, não é? Não consegui acompanhar.